Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Moloi Numan sáfor marefote zedún báiyainde Arkanor zominolla, mozlum Rohingya koumolla, Allah dinolla bóliyore onora cúruttu lótiyore mehénnot goríyore aiyór, añí onorálla iyóre mukátib, añí onorár bái Cék Burhán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor muhtaram báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taala onoráre toufik diyé Allar dinor hédmot goríbolla, jihádor ebadotor hédmot goríbolla, mujáhedor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, Allah taala onoráre toufik diyé. Yíanor mazé Allah subhánahu wa taalar becá beci cúkuriya. Yar baade onora cúruttu lóti loiyóre aijja tok onora mehénnot goríyore aiyór, Allah subhánahu wa taala onorár mehénnot, onorár kurbani, iínoré honótte zaya no goríbo. Allah taala onorár mehénnot edde onorár kurbaniré kobul goríyore, incáallah, biiznillah, Allah taala koribi muddotor mazé Arkanor zominor mazé azadi dibo ye dibo, mozlum Rohingya koumoré zulumottu neelaibo, yíanor mazé honó cók nái. Allar wada asé, nobir wada asé, ar onora yíane yad raikkó, onora cúruttu lóti loiyóre aijja tok onora ze mehénnot goríyore aiyór, onorár mehénnot, onorár kurbani, iínoré fura Rohingya koumor tarike honó hálotor mazé no foráibo. Rohingya koumor tarik, onorár ziín niki mehénnot gorór, Rohingya koumor tarikor mazé iín leká ói zargói. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotoré kobul gorók, onora ziín niki mehénnot goríyore aiyór, iínor uore onoráre Allah taala beci beci jazaye háir douk. Ar onora zibá niki muúntu Romzan aiyér 2026or, onora Romzanor takazar mutallek onora bórfur andazor mazé onora ettefak, onora ettehádot mazé tákiyore onora becá beci mehénnot goríyore zo. Onora hoói faro, Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army aziya hondilla goríyore rait din ek gorí nizor górbari, nizor bou fuain, nizor femiliré cúçiyore hondilla goríyore Allaré razi goríbolla, Allar dinor hátire, mozlum Rohingya koumor azadilla, mozlum Rohingya koumor amon edde cántilla bóliyore, ami sáfor etaator uore tákiyore, wafadarir uore tákiyore, hondilla goríyore mehénnot goríyore aiyér. Mor báiyain, añáráre onoráre Allah taala toufik diyé, mujáhedor hédmot goríbolla, jihádor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, yían beci boro kúckismoti. Etolla mor muhtaram báiyain ókkol, acá gorír onora Romzanor mousumor mazé onora mehénnotoré muúmikká baráiyore loizo. Ar zibá niki ami sáfe Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyore zibá mehénnot añárar hátor mazé aní diyé, onora mehénnot ibáre zinda rakó, enkelab ibáre zinda rakó. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotoré zoriya banaiyore, incáallah, koribi muddotor mazé Allah taala Arkanor zominor mazé azadi dibo ye dibo. Allah taala onoráre mujáhedor hédmotor uore sabit kodom rakók. Allah taala onoráre beci beci mehénnot goríbolla toufik douk ar kobul gorók. Allah subhánahu wa taala onoráre mosaib edde mocákilottú hefazot rakók. Allah subhánahu wa taala onorálla iyóre razi ók. Acá gorír onora hotá buzí faijjó bóliyore. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.